Nina mengi ya moyoni ninayohitaji kukwambia, na furaha nilionayo ni kukuona uko mbele yangu. Lakini wapi umeenda? Umeondoka. Hakika tumetoka mbali. Wewe ni zaidi ya rafiki. Nenda, ila na imani tutaonana tena huko uendako. Bado niko na wewe, bado ninakukumbuka. Na leo wangapi wamo kwenye hayo mambo? Dada Mwajuma, we wanaume tuko nyuma. Sasa kama wanaume wako nyuma, we mwanamke una salama gani? Na si mumeo alikuwa nyuma, ala si kaka yako atakuachia hiyo? Inama kidogo tuvuna muhogo. Fanya mchezo nini we?